Gua beri udah. Ayam tah. Ya, aku gua beri update. Gua makan. Wah, Bagus. Bagus.